Вай къоман куьйга эшаралла а, говзалла а ерриге а ца йиснехь, жиммериг шуна дӀайовзийтар-кх аьлла нийятца ду тхо тахана. Хууш ма-хиллара, адамийн малонна дукха-м доьза дайна. И схьадийца а, схьакховдо а цхьа а хаарча а воцуш. Таханлера программин дакъа тхан хьажийна хир ду вай наноша лелийначу бохчан. И хӀун ю олий, цхьаберриг хеттаршкахь вуьсу. И дер ду йоӀ-йишина маре йоьдучу хьучу партална юкъахь хила дезаш хилла долу дикачу зудчунна коьрта гӀирс. Цу чохь Ӏалашдина дукха-м хуьлуш хилла. Ткъа и муха тоьгуш хилла, я стенах, иза а, важа а ма-дарра шуна довзийча, вай Шамаева Зина йолччохь ду. ХӀинца ши кусок, тӀехулий, чухулий хила ма езий. Бохча шина тайпана хуьлу тоьгуш. ХӀинца, допустим, хӀара иштта цхьанхьа дӀатег ду хӀара. Ас куьйга цхьанхьа тег ду хӀара. ХӀара цхьанхьа тег ду, хӀинца ас шуна гойтун дерг хӀара саннаг ду. А вуьшта полный готовый хӀара заготовка уже тӀехуле, чухуле дӀа а тегга, шолгӀа тайпана ду хӀара. Иштта конвертом сложить дина, иштта дӀа а тегга, хӀокху шинхьа куьйга дӀатега дезаш ду хӀара. ХӀара уже мелла атта способ ю хӀара. ХӀара жима сложный ю, но дукхахдерш иштта гина-кх суна деш. ХӀара квадрат хила еза обязательно. Нисса дӀанисйина квадрат хила еза иза. И ца хилча, и тегалур дац. Иза иштта ма дай, тӀаккха юха косой хир ду и квадрат ца хилча. И ровный квадрат хила еза. ХӀара дӀа жиммал хӀара и маьӀкаш дӀа а яьхна ас хӀинца. ГӀоле йоцурш дӀа а яьхна иццехь. ХӀинца хӀара ши агӀо юй цуьнан. Дуьхь-дуьхьала а йиллина. ХӀинца муьлхарг йийр ю вайшимма хӀокхуьнан лицо? ХӀара йийр ю. ХӀара йийр ю вайшимма, дика ду. Дуьхь-дуьхьала а йиллина, хӀокху шинхьа маха бахьа безаш бу. И мел хан ю ахь, Зина, хӀара белхаш бу, хӀара тоьган белхаш бу, маша кхаьччахьана? Со сайн даг мел йогӀу ю-кх. Сан ненера ду, ненан нана яра. Чи династи ю, ненан йиша яра, ненахой берш боху санна, тоьгуш бу, Мескар-Эвлара ду тхо. ХӀуманаш тоьгуш зударий кхетар бу хӀокхунах, вуьшта шена цӀахь тегам и важа способ атта ю, иза хӀара гойтур ю вай. ХӀинца хӀара тег меттиг баъхьара а яьккхина, хӀара шинхьа тег йолу меттиг вай ито хьокхур ю аккуратно. ХӀара тоьган хаза. Хьирчина далахь хӀара хаза хьайн шардеш. 40 шарал тӀехь иккхинчунна дагадогӀу хир ду, тай, нуьйда, оьшуш долу цуьриг а волий, лулахочуьнга деха вохуьйтура, и эхь а ца лорара. Вовшийн хӀума кховдо а, оьшург еха а бехке дацара. Заман токхий адамийн марзонца яра. Карарчу хенахь тӀорказан мода ма-яьлларе, оцу бохчан а мода юха а яьржар ю аьлла вай тешна ду-кх. ХӀара баъхье юй вай, хӀара баъхье, хӀокхахь шалха тоха еза вай, иштта, хӀокхахь. Эццахь шалха тоха еза вай, хӀокхахь шалха тоха еза вай. ХӀара. Иштта, иштта. Подклад Ӏаддаийтина, иштта хӀокху шул маха хӀор бу вай. Метта хьакхаччалц а ца уьш эццехь сацор бу. ТӀаккха хӀинца хӀара хӀогӀунца хьур бу. ХӀара еса меттиг дӀатуьгур ю вай хӀинца. Иштта, хӀара уже. ХӀаъ. Иштта цкъа тегам дарий ахь хӀинца? Я хьажа дуьххьара туьйцуш ду? ХӀара ас хьоьга, ас язма дирий, эцу чохь хӀара тега хӀогӀун, цхьаьнгара хӀара тхан йиши маьрйишигара бохча а даьккхина, хӀорш леррина тега, хӀорш хазахеташ, латтош хӀара цуьргаш галешкахь, цхьана йоӀа делла дара суна хӀорш. Са цуьргаш иштта дац хӀорш, до, интерьерный, хӀара интерьерный салон яц, цу чуьра ду хӀара цуьргаш. Обивочный кӀади санна ду хӀара. Иштта хӀара а дина, юхара баъхьа а яьккхина. Хьажал. Ца просто хӀара суна гойтуш ду вай хӀокхунах хӀун хилла. А хӀинца вообще болх хӀокху чу гӀулба безаш бу хӀинца. ХӀара куьйга чу ерзош. Куьйга ерзо еза ваша? ХӀаъ, куьйга ерзо еза хӀара. Хьажал, хӀара конверт харц агӀор иштта ду вай хӀара. Ассой говза хиларе терра хӀара подклад хӀокху агӀора ерзайо, цхьа агӀо иштта дӀатуьйгу. Но и хуур дац иштта, атта хуур дац и. И гуттарх сложный хӀума ду, вай куьйга. ХӀокху сан кийча мехий ду, тайнаш дехкина. Ӏемаш болчарна. ХӀаъ. ХӀокхара хьалкарчу кечъе езаш ю кхара. ХӀинца хӀара иштта хӀара хьайн чу ерзо еза меттиг. Иштта чу карчийна хаза хӀокхуьнан тоьхна лол балахьара дика дара. Лол тухур бу-кх аша, зударий, со хан кӀезиг йолу дела. ХӀаъ. ХӀара цхьаъ дӀатийги вай, хӀинца шолгӀа агӀо дӀатуьйгу вай. ХӀинца хӀара ели, тег ели хӀара. ХӀинца хӀара баьӀхьа агӀор яьккхина. БаьӀхьа агӀор яьккхина. Мехе тӀедухку хӀума йийр ю вай. Вай бохча тегна даларе чаккхене доьдуш ду. Шу ларийна хир ду аьлла хета суна и тоьгуш йолчу бакъонийн терго ян. Ткъа шен луучо куьйгаца маха боккхуш кегийчу туьтешца я бийсашца а кхолуш куц дан мегар ду. И шун лааме хьаьжжина дуьтур вай. ХӀара баьӀхьа а даьккхина, хӀинца мехе тӀедохка йома латор ю вай хӀо метте. ХӀара дам чархца дало соьга, делахь куьйга болх леррина лоруш болу дела. Вай кегийчарна хаийта, хьалха мел къахьоьгуш хилла, мел хала хилла и шадерг. Иштта куьйга тӀетуьйгур ю вай хӀара. Обязательный аксессуар хилла иза. Забарш ю маца, бохуш доцург маре ца йигна бохуш. ТӀаккха хӀара ша тега дезаш хилла. Шена хууш хила дезаш хилла тега. ХӀинца хӀара йома вай тег дойли тӀе, хӀара кӀеди хаза ю, кӀеда хила ма еза, мелла маха тӀе йолуш йолу хӀума онда хила ца еза. Иштта хӀара мехе хӀо метте в ряд могӀара. Иштта охьадохкуш хилла. ХӀинца хӀара юкъабаьлларг. ХӀара маха буьллур бу вай хаза хилийта хӀокху иштта могӀара, хаза аккуратно. ХӀума дӀатасъелла ятӀийнехь а, я тишъелла яьтӀнехь а, бабий бохчийчуьра цуьргаш лохий, цу хӀуманна йома латора. ХӀинца санна кхуьйсуш дӀа а оьхуьйтуш, цӀе тосуш яцара бедарш. ЧӀогӀа сийлахь лелайора. ХӀинца вай дина даьлча бохчийн тос тӀийриг а хила езаш яра, тайнех юьйцина бес-бесара а йолуш, чӀаба санна. Амма карара хан жигара хиларо кийчдериг кхийдо-кх. ХӀинца хӀокхунна мехе тӀедухку хӀума вай кечйина, хӀокхунна иштта тӀехула хьарчо, иштта хӀара тӀийриг. ТӀийриг хьалха куьйга еш яра тхан ненан ден нанас йора хӀара тӀийриг, цо юцуш хилла суна, и ца хаьа суна, и со ца кхиъна, и цуьнан говзаллин тӀе йоккха стаг яра со жима йолчу хенахь, и хӀума со Ӏамочохь яцара. Хилла ас Ӏамор дара обязательно цуьнан, и цо чимчаргӀа муха до, чимчаргӀаш деш хилла-кх и хьалха. Вета болу кучамаш царна чимчаргӀаш деш хилла. ХӀара хӀинца готовыйниг ду. ХӀара хӀинца хаза бос хаьржина. ХӀаъ, шен басахь догӀуш дерг. ХӀара иштта хӀокху чу кагйина вай. Иштта тӀетоьгур ду хаза хӀокху. ЧӀагӀаллин чӀогӀа хилийта вай шимма иштта гондахьа. ЧӀагӀа йийр ю. ХӀара вай тӀетийги. Мел оьзда хилла вайн наной, маьӀ-маьӀнехь кхиссийна а йоцуш, цхьана низамехь цхьана бохчий чохь Ӏалашйина хилла, тоьган деш мел оьшуш ерг. Ткъа жимчохь и ловзоза виснарг, цу тӀера мехий кегоза хилларг цхьа а наггахь бен висна а хир вац. ХӀара болх оха гойтучу юкъана а дагалецамаш карладаьхна хир ду шуна, бабий гӀоргӀа куьйгаш, бабий бохча а. ХӀинца хӀара, со хӀара тӀийриг тӀетегъели, массо а ма хӀокхунна чекхдели хӀара. Иштта. ХӀара ду-кх хӀара бохча, хӀинца хӀокхунах хӀун до хьовсалаш, йоӀарий. Вай йолуш йолу тукур, Тедечка хьалха кегий ма хилий и тедечкаш. ХӀокху чохь соьгахь уьш шорта ю. Иштта масийтта. Уьш разный. Шен йолуш ерриг. Оцу чу йиллина. Цуьргаш дохкуш. ХӀаъ. Шен тоьгаш дисина долу хьалха, нах миска ма хилли, йома лато езаш хилла, тӀаккха йоман хӀуман цуьрг даимна латто дезаш хилла. Тукур чу диллина, тай чу диллина. Кхин хӀун хир ю эццехь? Ши тӀара, мича баьхьара ас и? ХӀара тӀара иштта чу биллина, шайн иштта дӀа а хьарчийна. ХӀара дӀа а хьарчийна. ХӀокху буьххьехь луучо кӀуж тоьгара сан ненан даьӀахкех бина беха маха бара. Беха маха бара, и иштта а дойа, и маха иштта олий проколоть бора, бархатный дара цуьнан иза. ТӀаккха проколоть ца далора иза. ХӀара даста ца далийта, и маха бара цуьнан эца буьххьехь. Иштта, хӀинца хӀара Дели вай хӀара бохча, Раиса, хьуна безаман. Ас хьуна ло кхара. Дала сагӀа дойла, хьан безаман лелор ду-кх аса. Дела реза хуьлда шуна. Иштта шуна ма-гарра, эха сохьтехь елина вай шиъ? Ели. Эха сохьтехь, чарханца а, куьйгаца а, хӀокху тайпа хаза бохча. Динелих зийна. Хьажал, цхьанна агӀор тайнаш дац гуш. Мел хаза бина боху бора, хьажал. Эццахь хӀара йома а ю шуна латийна. Хаа луучун, довза луучун хала хӀума дац кхара. Иштта гӀо ма-аллара, зийнас ма-аллара, дӀа а хьарчой, шен болчо куьцан маха а буллой, бохчо иштта олий. ДӀа а хьарчадой. ХӀара кхуьнан къайле, бохчан къайле. Бохчан хьокъехь материал лахьош, и дисна цхьа а ван вуй техьа аьлла, кхидӀа лаха ара девлира тхо. Гечдахь карийра тхуна и тайпа тӀалам бина зударий. Виситаева Табаркан дукха шира бохча дисна хилла. Вайна и схьа а гойтуш, цунах лаьцна дерг дуьйцуш, дагалецамашка елира и. ЮргӀа а, гӀайба а хьо, хӀинца пхьегӀаш хьо. Цор пхьегӀаш хьуш ма яцара. Хаза. Назбарш хьора, месий гоьнаш хьора, хаза эмкал тӀерга юргӀанаш хьора, тӀаргӀа чу буьллий хьора. ХӀара ца хилча-м сийхина а ца хуьлура церан. ХӀара уггар нехан диканиг дара хӀара. ТӀаккха хьо цхьана хӀуманна ца лорура бохча ца хилча. Бохча хила дезаш дара, хӀара маха а чӀогӀа беза маха бу хӀара цу хенахь. ХӀинца-м массеран а хийцам хилла кхеран. ХӀара ша билла ма-беззара маха дӀаболла хан дезара хьуна хӀокхунна. Иштта хьарча а дина, иштта ца хуьлура. ТӀаккха шен-шен хорма хуьлуш хилла-кх цу хенахь. Иштта. ТӀаккха шен бакъий а йолуш. ХӀара ца хилча, хьо сийлахь а яцара бохчий тӀехь. ЛахӀара мах хуьлура хьан хӀара маха ца хилча. ХӀара нӀаьнийн суьртахь бина хӀара маха гой хьуна? Делахь ма хабарш дуьйцур дара кхо. Мотт хууш хилча, кхо чӀогӀа хабар дуьйцур дара. Сан хенара бохча ду хӀара. Жима долчух ма-дарра Ӏемина хилла-кх вайн баккхий зударий. Цундела хилла те, и хан къен хиллехь а, беркате. Вай Сибрех дӀадоьлхуш, сан 8 бутт хилла тхан дайша, наной вай дӀадуьгучу хенахь, новкъахь эша аьлла, катоьхна хьаэцна дӀадаьхьна хилла хир ду кхира. Сибрех дӀа а даьхьна, цигахь лела а дина, юха цӀа деана, дукха зама йолуш, юха ДегӀастана деана ду кхира. ТӀаккха хӀинца санна чархаш и паргӀатонаш ца хилла зударшка. Тохара хӀума тилла езаш хӀума хилча, деха а воьдура вовшийн цуьрг. ТӀаккха хӀинца санна кӀадинийн хӀуманийн паргӀато йолуш ма ца Ӏийна тхан дай а, тхо а. ТӀаккха цунна дала и цуьрг хилча, и доккха гӀуллакх хетара, йоккха саг хаза бохча хьа а оьций, цу чуьра хьаржа а хоржий. Хьуна муьлха дезара, хӀун бос безара хьуна? Ахь тоьгучу хӀуманна хӀун ю олий, дӀатесна ятӀийнехь а, тишъелла ятӀийнехь а, иштта цу чуьра хьа а оьций, цуьрг хӀума а лора, муьлха бос беза хьуна олий. Замане хьаьжна а, тароне хьаьжна а, долчун хам беш чекхбевлла-кх вай баккхийнаш. Цхьа зама яра вай къоман аларш, кицанаш, халкъан хӀумалгаш лахьош, ярташкахь къаношца хийшар а дезаш, церан къамелаш дӀа а яздеш лелла хилла хенаш. Къоман фольклор лахьочара Ӏалашдина шайн кай ерриг. Ткъа карара хан мелла а паргӀатъяьлла хаало. Цхьа мур дӀаэккхахь, бохча дар-м дуьйцур дац вай, и хӀун ю ца хууш берриш дукха хир бу юкъараллахь. Теша лаьа, таханлерчух аша пайда оьцург хилар. Вай дегнашкахь къоман доцчух суй лаьтташ, цо вай баьччи духадалорехь а. Бохчехь дӀогара дезар ца дахь а, сан ненан хила безам бу-кх хӀара бохуш, лела а деш. Дала вешан къоман долчун тӀалам бар лойла вай.